Mae Llyfrgelloedd Prifysgol Caerdydd wedi cyflwyno gwasanaeth restr ddarllen, sy'n ceisio rhoi eich holl adnoddau darllen mewn un lle. Mae adnoddau restr ddarllen yn cynnwys llyfrau, cyfnodolion, e-lyfrau, astudiaethau achos, gwefannau, podlediadau, cyflwyniadau a mwy. Cewch hyd iddo yn dysgu canolog o dan y ddewislen ar teitl restrau darllen. Mewn rhai modiwlau byddwch yn ei gweld o dan llyfrau ac offer. Bydd clicio ar hwn yn mynd â chi at yr holl restrau darllen ar gyfer y modiwl penodol hwnnw. Efallai bydd gennych deunydd darllen hanfodol, darlleniadau wythnosol, darlleniadau seminar neu diwtorial. Bydd yn dibynnu ar eich dylithydd. Mae gan yr enghraifft sydd i'w gweld yma ddwy restr. Restr darllen gyffredinol ar gyfer y semestr cyfan a chyfres o ddeunydd darllen ynghylch y pwnc. Rydym yn mynd i edrych ar y restr darllen cyffredinol cyflwyniad i economeg. Mae'n dweud wrthych ar frig y sgrin faint o eitemau sydd ar eich restr ddarllen ac mewn sawl adran. Gallwch dwdlo'r hyn ydych chi'n ei weld i gynnwys penawdau neu rhestr gyfan o eitemau. Gallwch hefyd ehangu pob adran yn unigol. Beth am edrych yn ôl ar y darllen cefndirol? Gyda llyfrau copi caled byddwch yn gallu gweld pa lyfrgelloedd sydd â chopïau. Bydd clicio ar gael yn rhoi rhagor o wybodaeth i chi, gan ddweud wrthych faint o gopïau sydd ar gael a chewch hefyd yr opsiwn i wneud cais am gopi. Mae'n rhoi'r un wybodaeth ar hyn y byddech chi'n ei weld yn Library Search. O ran e-lyfrau, e-erthyglau, gwefannau a phenodau wedi esganio, byddwch hefyd yn gweld opsiwn i'w gweld ar-lein. Bydd hyn yn mynd â chi'n syth i'r adnodd. Efallai bydd gan y darlithydd wybodaeth ychwanegol i helpu i arwain eich darllen, tagiau a nodiadau. Gall eich darlithydd ychwanegu tagiau at bob eitem. Yn yr enghraifft hon, mae'r darlithydd yn defnyddio tagiau cefndir a hanfodol. Gallwch hidlo pob restr drwy tagio, i'ch helpu i ddod o hyd i'r adnoddau hyn yn gyflym. Gallwch hefyd hidlo yn ôl y math o adnodd. Beth am symud i restr arall i weld rhai enghreifftiau? Ar gyfer pob adnodd ac ar gyfer y restr ddarllen yn gyffredinol, gall y darlithydd ychwanegu nodiadau i rhoi rhagor o wybodaeth i chi. Gallwch chwilio am eitemau yn ôl teitl, awdur neu nodyn. Os oes gennych unrhyw gwestiynau am y gwasanaeth hwn, cysylltwch â ni.